Baby. Ndafika ungamhlanga. Ewe ndiyakwazi umhlanga umthetho wakho umbana wena baby. Kodwa umhlanga wesi kwenzeka ntoni? Wethu. Yazi ntoni? Ndivukile namhlanje. Uyazi? Ndivukile. Mandihlelwe le nto. Ndicinga le nto. Nangathi ngimamela iBE le nto ithi uvuka ucinga ntoni? Ndicinga le nto yenu madoda. Kodwa thina amakhosikazi nabantwana senza ntoni kangaka emadodeni? Le nto amadoda ayasireyipha, ayasibulala. Yintoni kanye? Hayi amadoda zizinja shem. Hayi kona baby nyanisile makhona amadoda azizinja kodwa hayi sonke asifani. Vele andithethi nawe njandini. Amadoda ikucenga indoda bayithande uthi uyitha niyakwazi uvisa umuntu kabuhlungu. Yabona nina amadoda hayi nothule emnqazi niyakwazi uvisa umuntu kabuhlungu shem. Fanele niphiwe igama nizi period pains.